Akiaria hindi ya mucemanio na maabitha a Ungania wa igoti na arugamiriri a thirikari ya kaunti thiini wa wadi itiganite mwena wa Thika, gavana wa kaunti ya Kiambu KIMANI wa Matangi augite kaunti no ikoretwo itagukinyaniria kungania mbeca iria ciagiriire kumana na guthogwo kwa mitambo ya ruhonge rwa Ungania wa igoti. Uici wa mbeca ni maabitha a ruhonge rwa Ungania wa igoti unyitaniri-ini na maabitha anene a thirikari ya kaunti na niguo gutigirira ni mongania mbeca iria ciagiriire wa Matangi augite ica ikuhi ni mekuruguria mutambo wa kiriu wa kuramata mbeca iria cionganio kuma honge-ini itiganite kaunti-ini no, imwe ciacio ari waki wa manyumba, thibitari na marua ma biacara. Let this be an initiative of every sub-county admin, revenue officers in the sub-county offices. Gavana wa hau kabere James Nyoro atanyite kungania bilioni 4.4 no riria gavana wa Matangi aiyukirio tongoria akiungania muigana wa ciringi bilioni 5 kwa ihinda ria mieri iri. That increment that you have made of a collection of 3.6 billion has come as the highest ever collected own source revenue in Kiambu County. Hari mweri wa gatandatu wa kanana na mweri wa kenda mwaka muhituku makiria ma ciringi milioni 534 nicio cionganirio ona gutuika itanya riao riari kungania bilioni 1.2. Hii 13.5 billion inaenda wapi? Inaenda na nani? Na wale watu unajua wenye wamefanya hiyo assessment hawana chuki na sisi. Thiini wa riboti ya mathabu ya mwaka muhituku gicigo gia Thika kionganirie milioni 468 kigina kiria kiongererekeire na gicunji gia 3% collected in one quarter. The last quarter kwa hospital zote we collected that money in one quarter what has been collected, never been collected in any year, full year. Gicigo kia Ruiru kionganirie milioni 452 kigina giki gikinyiha na gicunji gia 3% guku nakio gicigo kia Juja gikiungania milioni 369 na kuongerereka na gicunji kia 27%. Gicigo gia Kiambu tauni kionganirie milioni 301 gukiringithanio na milioni 239 iria cionganitio mwaka muhituku wa kigina. Guku nakuo gicigo gia Kikuyu gikiandikithia ciringi milioni 195 gukiringithanio na milioni 130 cia mwaka muhituku wa kigina. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.